угсаатай, Хонгоодор угсаатанаймнай ахатан, Хонгоодор зоноо абархын түлөө эмээлээ эрьюулэн тохожо наашаа ерэһэн түүхэтэй. Хоёр ехэ хаашуулай зурхайшад толидоо хаража, хонгоодорнууднай мандаа эрьежэ ябана гэхэдэнь, һөөргөө эрьюулэн тогонхой эмээлтэй хонгоодорнууднай Түнхэн Алайр захааминаар тараа гэхэ. Ами дээрэһээн домогууд, моридой түрүүнэй түбэрөөн, барабанай нэжэгэнээн. Энэ үдэр Захааминай газар айлшадаа хэдэн зуун жэлэй саанахи үе руу шэглүүлбэ. Эндэ, һүр жабхаланта хадануудай дунда, хонгоодорнуудай ехэ хэмжээнэй фестивальда айлшад олоор суглараа. «Хонгоодорнуудай угай уулын уладай уулзалга 2026» гэһэн улас хоорондын фестиваль Захааминай аймагай Хонгоодор угсаатанай бууса дээрэ эхиеэ абаба. Проходят встречи раз в 2 года. Очередь в этом году наша, Закаменского района. Поэтому мы очень рады встретить наших гостей, наших родственников. Манай энэ Горбойн нютагай хүнүүд туһаламжа хэжэ, энэ хуу энэ арт-объект соомнай, энэ юун юумэн соо байһан буряадай, урданай буряадай зэбсэгүүдые, байдалай юумэһээ, бэлэмэр юумэнһээ эхилээд лэ хуу асаржа үгэһэн байна. Тиигээд тэрэнэй гадуур энэ историко-краеведческий музей гэжэ нэрэтэй юм. Тэрээн соомнай хуу энэ Горбой нютагай түүхэниинь хуу тэрээн соо бии юм. Урданай буряадуудай байһан, хайшан гээд байһан, юутэй байһан гэр бараандаа, тиимэ юумэдүүдые харуулха юм юутэй бэдэл даа. Ямар морёо барижа, ямар тэргэ хүллэжэ ябажа байһан, энэ хазаар-мазаар юумэ хайшан гээд уяжа байһан юм гэжэ. Мүнөө эндэ талаар иимэ юумэдүүдые харуулжа байна гэжэ. Эндэ тиишээ уйһаар юумэ хэжэ байһан улад, эндэ хонинойнгоо нооһо юумэ хэхэ, тэрэ замбаагаа зуураха. Эдэнэй хара сай соо сахар хээд, тоһо хээд гү, сүүн соошье хамаагаа, сүсэгэй соошье хээд эдижэ худхаад, иигээд худхаад, зунайнгаа сагта үбһэндөө ябахадаа, таабай төөбиимнай иигээд үлэтэй. Үлэдэнгээ үдэрөө дүүрэн, үглөөгүүр иигэжэ һайн худхажа, нэгэ аяга эдишэбэл, үдэрөө дүүрэн хамаагаа үлэдэнгээ ябажа байха. Ама хүрэгтэй тиигээд. За, бидэ мүнөө хонгоодорнуудай эгээл амтатай эдеэ замбаа туршахамнай. Ямар амтатай гээшэб. Хабаагаараа һайнаар бүсхэйтэриинь хабаадаад, һүүлдэнь зулхайгаа ехээр нэ, иигэжэ зөөлэн болгожо, тэб байсар тэбхэрээр, зузаан бэшэ, нимгэн бэшэ. Энэ байна бэлэн зулхайнууднай, энэ байна, һэ. Энэ иимэ 36-ые бэлдэнэбди. Энэ эһэеэ татахабди. Эһэеэ гэхэдээ 36 зулхайгаа тэб байсар табяад, тэбхэрээр табяад лэ, бүхыл хэжэ байхадаараа өөрынгөө һанаһан, бодоһон сэдьхэлээ үхибүүндээ хэнэ гүш, эжы баабадаа хэнэ гүш, аха дүүнэртээ хэнэ гүш, тэдээндээ һайниие, баяниие, бэрхые хүсэжэ, тэрээндээ табинат. Иимэл дэбэлхэнүүд болодог. Тиимэ шэрдэгүүд болохо юм. Тэрэ байна шэрдэгүүд. Ямар гоё гээшэб. Юу хэнэбта? Түйсэ хэхээ харуулжа байнабди. Иимэ юунууд соо юу хэхээр байдаг? Бүхы юумэ хэхэ. Халуунииешье, хүйтэнээшье хэхэ. Халууниие хээ һаатнай халуун байха, хүйтэнэй хээ һаатнай хүйтэн ёһоороо байха. Ну, как термос. Тоһо хээд ябахада, һүүгээ хээд ябахада яһала гоёл даа. Һайндэрэй хэмжээ ябуулгануудые саашань Санага нютаг тодожо абаба. Фестивальда хабаадагшадые түүхэтэ үйлэ хэрэг, «Наследие Чингисхана» гэһэн хүшөө нээлгэн хүлеэжэ байгаа. Забайкальский крайда хаана олдоо һэм, тэрэ Чингисов камень гээд тэрэ Санкт-Петербургда музейдэ байгша юм гэһэн. Тэрэнэй бэшээтэй тэрэ юу, бидэ нөөдэйгөө хонгор уулада гарагшан нефрит шулуун дээрэ бэшээбди тэрэниие. Хонгоодор угсаатанай уулын уулада уулзалган болохо гэхэдэ үеэр тиимэ зургаан аймагтан зургаан сэргэ хээбди, зургаан. Тиигээд Чингис хаанай алан гуа эхинь энэ манай энэ Зэдэ голһоо эндэһээ энэ Сагаан Үүр газарһаа гэдэг, тэндээ тоже хонгоодор угсаатан иигээд ерэжэ тэрэ уул обогоо тахихадаа тэрэ томо тогоо гаргажа орхиһон байгаа. Тиигээд тэрэ тогоонь үлэһэн гээд газарһаа заахан гараад байһан энэ. Бидэ тиимэ тогоо тоже хээбди эндэ. Мүн энэл үдэр Санагын хүдөөгэй номой сангай дэргэдэ «Гэр бүлэ» гэһэн үндэһэн түсэлэй хэмжээндэ байгуулагдаһан хүүгэдэй соёл гэгээрэлэй түб нээгдэһэн байна. Эндэ бүхы шэнэ компьютернуудые олые абаабди, ноутбугуудые олые абаабди, тиихэдээ үхибүүдтэ зорюулһан олон наадануудые абаабди, тиигээд настольные игры гэжэ байдаг, аха, настольные игры. Тиихэдэнь ехэ һонирхол, һонин гэхэдэ ехэ манда өөдөө номой санашадай омогорхол гэхэдэ манай фонд гэхэ юм даа, номуудамнай, аха. Тиихэдэ энэ Санагынгаа библиотекэдэ бидэ мүнөө 600 мянгада ганса хүүгэдтэ зорюулһан ехэл һонирхолтой, гоё, красочные, яркие гээл даа, һонин шэнэ авторнуудай тиимэ гоё-гоё номуудые абаабди. Тиигээд лэ баһал мүнөөдэр энэ иимэ олон видео снималха дээрэ тугаарай хаража байнабди. Яһала олон айлшад, хүүгэдүүд дүүрэн, тиихэдээ бүрил ехэ баяртай байнабди. Юундэб гэхэдэ, хамгын түрүүн номойнгоо сангые харуулха гэһэн зорилгомнай мүнөөдэр ехэ урагшатайгаар бүтэжэ байна. Тиихэдэ Санагын дунда һургуулиин 22-дохи выпускын эмхидхэһэн «Связь времён и поколений» гэһэн тусхай талмайнууд олоной һонирхол татаба. Үри үхибүүдэмнай элинсэг хулинсагайнгаа ёһо заншал, эдижэ байһан эдеэгэйнь, уужа байһан ундыень, хэрэглэжэ байһан хэрэгсэлыень, наадажа байһан наадыень, ёһо заншалыень хуу харуулжа, үхибүүдтээ мэдүүлжэ, аша гушанармнай хуу мэдэжэ абажа, хаража үзэжэ ябахын гэжэл тиимэл ехэ найдалтайгаар энэ ехэ юумэ эмхидхээ юмбди. Хонгоодор угсаатанай һайндэр Санага һайхан нютагта үргэлжэлһөөр. Эндэмнай урданай сэгээ дуун зэдэлжэ, домог үльгэрнай амидыржа, морин хуур болон сууха хуур дээрэ һайхан аялганууд дуулдажа байна. Заха холын һайхан Захаамин дээрэ байхада ехэ баяртай байнаб. Юундэб гэхэдэ, талаар дүүрэн харахада үхэр мал бэлшэнэ, нюдэ хужарламаар. Энэ олон зон сугларха дээрэ өөрынгөө соёлоо дээшэнь үргэжэ, хонгоодорнууд сугларха дээрэ өөрынгөө угаа тахинабди гэһэн бодол намда түрэнэ. Һара бүри урилдажа, һайхан нэрэтэй болоорой, нютаг ороноо суурхуулхаар хүлэг болгон ургаарай. Үмсын амгалан болтогой! Хэрбээ минии үеын хүнүүд хадаа амиды үльгэршэдые хараагүй, амиды үльгэршэдэй иимэ урилдаа үзөөгүй, тиихэдээ 60-аад, 70-аад оной үетэн иимэ юумэ мэдэхэгүй байгаа. Тэрэнь ехэ хохидолтой. Тиигэжэ мүнөө саг хубилжа, ёһо заншалаа һурган бусаажа байхадаа, мүнөө шэнэ сагай ерэхээр урданайнгаа ганса буряад хэлые һэргээхэ бэшэ, харин буряад хүн хадаа бүхы ёһо заншалаа, үльгэртэйнь, домогуудтайнь, оньһон үгэ, арадай аман зохёолой бэедээ шэнгээжэ ябаһаа, буряад нэрэ һүлдэмнайшье үргэхэ, буряад үхибүүмнай хүмүүжэлтэйшье байха, буряад зомнай шадалтайшье байха гэжэ һанагдана. Ехэ һайн юумэ гээшэ гэжэ һананаб. Хонгоодор зон урда сагһаал эгээл үльгөөрөө түүрээжэ, сууха хуур дээрээ наадажа, иигэжэ улад зоноо баярлуулжа, ганса энэ хүдөө нютагаа гэхэ, ара хангайнгаа эзэдые баярлуулжа, иимэ наадажа байдаг байгаа. Тиигээд энэ сэгээ дуун гээд мүнөө хэлээд байнабди, тиихэдээ архиин дууншье гээд хэлэнэбди. Сэгээ архи гээшэмнай баһа эгээл сагаан эдеэнэй дээжэ болоно. Хүнүүд бүри манай энэ угсаата зомнай тогоогоо нэрээд, эгээл архиингаа дээжые баһа хада бурхадта, энэ орон дэлхэйдээ үргэжэ, ямаршье найр нааданай болоходол, мүргэлөө хэхэдээ иимэ архиингаа дээжые үргэдэг тиимэ. Тиигээд лэ энэ дуугаа дуулахадаа архиин дуунуудамнай ямар ехэ удхатай, мүнөө архиин дуунуудамнай үсөөн дуулаха, сууха хуур дээрэмнай үсөөн хүн наададаг болоод байна гээд, энэ үльгэр түүрээхэ хүнүүд үсөөн болоод байхада, энээнэй гол түлэб хонгоодорнууд нэн түрүүн саашань хадагалжа дамжуулха иимэ гол зорилготойгоор мүнөө энэ урилдаанууд үнгэржэ байна гээшэ.